Sometimes e good make you dey request for wetin you feel say you no fit get, because God get the way of making those things available for you. Alright guys, here is a video on how we spend our weekend plus how I make the delicious turkey and yam sauce. Just dey carry your eye dey watch the ingredient, because I no go dey measure am since e don already dey for the picture. We wake up this morning, Oga was like, "Honey, you know wetin dey hungry me now? All those turkey wey dem dey sell for counter for Nigeria." I was like, "What? Turkey ke? Na where I wan go get am? Me and you don use our leg waka for the whole of this city dey find turkey dey go. We never see." E come be like say turkey na abomination for the city, say dem no dey sell am for here. Na I carry my bag jejeje dey wake up say I wan go market, wan do our usual weekend shopping. I carry my leg waka enter the only African shop wey we get for this city. Dem no get turkey. Na I enter the nearest shop say make I ask. I know say I no go get am, but based on say e don dey for the man eye, I wan just see whether I go fit try my best use am surprise am, because I know say e go happy well well. Turkey na Oga favourite, but since when e enter the city, e never see am chop. And e get one market wey me and my husband dey always dey waka dey pass almost every day, and we never enter inside once, hoping say na only drink and sweet na im dem dey sell, no knowing say wetin dey inside pass person. Na im my spirit say enter this place. Based on say Oga no follow me waka today, I wan just do yeye waka, dey enter places wey I no wan buy anything, just dey feel my eye dey go, dey price things dey go wey I no wan buy. As I enter, I carry flour. As I buy flour finish, I dey find where I wan buy sugar. Na I look my left, I just dey sight where dem dey sell meat. Na I come enter. The first thing wey I first sight na turkey wings wey the hand make powa powa. You no know those kind turkey wey don over strong, you come dey waka deze deze. Na I come enter, dey ask the woman say, "Do you have more?" He say, "No, this is what we have at the moment, but we sell it almost every day." Na so I pack am with smile, just dey happy say, "Hey, Oga go happy today o." Na so after I don do the buy buy finish, I carry my bag dey do kete kete dey go house, based on say the turkey really many and e come dey heavy me for hand, all my shoulder don break. Na so I knock door kokoko. Oga say, "Key no dey with you." I say, "Abeg, come open door," hoping say na him go open the bag after him don open the door finish. As I enter house, na so Oga help me carry those things dey arrange am put for in various places. A moment the eye just sight the turkey, na so e scream, "Honey, wetin be this?" I say, "Na turkey." Before you know, Oga carry me lift comot for ground, just dey shake, dey shake, "Honey, thank you, honey, thank you. I just talk am, I no know say you go see am o." I say, "Even me sef no know say I go sight am o." You see the reason why you need to ask God wetin you think say e no fit dey possible, him go just make am dey possible for you. But my people, that one no be the issue. The issue now be say the moment Oga dey shake me, dey shake me, I no know how I take go use my hair hit kitchen cabinet. As I dey talk to you now, na hospital I dey o. I don go do good, enter problem.